Yes, maray na hapon sa Gabos. Di ako sanay na nailingkon sa diri kong aranihon sa kamera. Sige. Maray na hapon po sa mga praantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Usapang Pamilya, Saturday edition. Sabado. Solo ako ngunyan, mga tugang. Solo. Mamundoon pag solo. Anyway, si Kuya Mike po, mga tugang, igwaning obligasyon. So sa iyang, ano po kini, first priority in life. So sa iyang original. Maray na hapon tabi sa Gabos, ano? Ayan. Sa sunod na Sabado na sa namakakaibanan si Kuya Mike, mga tugang. Yaon siya sa iyang original na trabaho. Good asindang webinar ngunyan. I don't know kung ano, sa maabot na Sabado, maaraman tayo mga tugang kung ano ang saya na pinag-gap-gapan ko niya na pagkahapon. Ano? Sige. Sa mga nag-antabay sa indang mga harong, Diyos marhay na pagkahapon po sa Tuya Gabos. Sa mga nag-antabay man sa Tuyang Facebook Live, o sa mga nag-antabay na gusto tabing masiirip ang tamanyo ni Kuya A, DZGB News Online. Yan po ang sa Tuyang Facebook page. I-like, i-follow, i-share. Ngani na every time na igwat kita ning programa, mag-notify iyan sa Indogabos. Anyway, sa mga nag-aantabay-tabay ngunya na pagkahapon, again, maray na hapon tabi. Pwede po kamo magtaokan sa indong mga kuro-kuro. Ngunya na pagkahapon. Kuro-kuro. 0927-398-0955 para po sa satuya na mga Globe and TM subscribers. Para man sa mga Smart and Talk and Text subscribers, 0951-929-3998. In kaso, dahil kita naka-unlimited ngunya na pagkahapon. Mainit so hapon, Kuya Nald. Pero nagtuturo tagiting diit. Inabot ako kidiiton sana. Si Sir Joseph Nares, watching all the way from Agpay, Ginubatan. Good afternoon tabi sa imo, Sir Joseph. Ano lamang ang sa imong abalahan? Sige. Sana nasa marahay po kamong kamugtakan ngunya na pagkahapon na ini, ano? Nag-istorya sa Kuya Nald an sa kuyang amigo. Sabi sa kuya, Kuya A ngaya, may nag-text ngaya sa ko. May nag-text ngaya sa kuya, number sana. Number sana. Naghahapot ngaya, kung pwede ngaya makidate ngaya this coming Valentine's. Oy. Naghahapot, di niya ako, nagsimbag ka. Sabi sa kuya, dai ko man nga sinimbag ta. Dai man ngaya akong load. Di niya ako, ano ang problema? Di man ngaya akong problema. Pero ngayon, nagwa-wonder ngaya ako kung saan ngaya na ako aso sa kuya na numero. And then ngaya, nata ngaya ta naghahapot ngaya siya sa kuya. Kung pwede ngaya akong makadate ngaya, ngunyan ngayang Valentine's. Dahil ngaya ako, igwaman ako ning may agum na ini, Kuya Nald. Sining Malaysia niya na sa nadata, baka da saro sa mga nagkakaraw, saro sa mga nagkakaraw or saro sa mga
may gusto man agad sa ita. Ini, may itsura. Actually, gabos man po kita talaga may itsura. Pero ini, marayraha yung itsura ka ni sa kuyang amigo. So, ano nga ya kuya tukso? Imaginin mo ang sarong tawo na pamilyado, may agom, may maagdang makipag-date sa Valentine. Baka niya ko si agom mo sana. Daiman daa nga ya. Si agom, inapot niya na mada si agom niya. Midbid niya mada so agom niya kung nagkakaraw o dae. O di, ano pod ka iyan? Ako, very good. Very good decision na disregard or demo na pinatulan so nag-upod sa imo or nagte-text sa imo na makipag-date this coming Valentine. Taika, ayun na pamilya. Ayun na agom. Di ba, Angel? Di ba? Tama po ba? Tama, mga tugang? I don't know kung talagang blessing in disguise man so pagkawara niya kilod. Blessing in disguise man garo sa pagkawara niya o sa pagkawara niya kilod tang aning day siya nakasimbag duman sa nag-aapot sa iya kung pwede da siyang makadate ngunya na Valentine. Nakuuso pala niyan ngunya no. Wala nga ni duman sa ibong na istasyon Kuya Nald, every now and then may naghaharanap kay mga textmate. Nako. So, pag urulay-ulayan ta mga tugang ining pinagaapod na sikaton ini, sikaton ini ang pigaapod na tukso. Tukso sa English. Ano English kan tukso? Temptation. Pag urulay-ulayan ta ining temptation, ngunyan po mga tugang, dakulo na daapo ang tukso. Ano man ang kaya? Anong klaseng tukso? Dakulon po kaya kitukso, Bago ang gabos, aramon tamo na kung ano ang gustong sabihon kan tukso. Meaning kang tukso, Sabi digdi, mang tuksohin, they might tease, tukso. The act of tempting. Pagtukso, panunokso, o pag-uudyok. The thing that tempts. Tentasyon. Pwedeng pakaraw da po iyan, pwedeng katuwaan sana, or pwedeng igwaning, ano iyan, talagang tuyo, no? Sabi kan sarong garo siya preacher na nahiling ko sa iyang video about tukso, mga tugang. Dakulon pala na klase ki tukso. Ang tukso da sarong bagay na ano yan? Anything na pwedeng makaraot sa satuya. Pwedeng makaraot. Anything na pwedeng makaraot or magdudulot ning bako marhay. Tukso palan iyan. Pwede da atabi sa pagkaon, no? Aramong diabetic kita. Nakailing kita ning chocolate. Natukso kitang magkaon o magbakal kan chocolate. So, yaon kita dyan sa sa punto na baka da makagibo kita ning bagay. Yaon kita sa point na baga da makagibo kita ning bagay na bako marhay ang kakaluwasan. Sa indo kita natutokso. Sige daw. So mga nag-aantabay sa kuya ngunya na pagkahapon, sa po kamo natutokso. Siguro ko, pag sinabi kayang tukso, ang enot na nagluluwas sa satuya ng mga kaisipan, mga tugang. So, ano iyan? Opposite sex. Pag lalaki ka, matukso sa imo, babae. Pag babae ka,
matukso sa imo lalaki. Tama daw, Angel? Ano da So, subayot? Ano ang tukso sa inda? Lalaki man. Anything, pag sinabi kaya na tukso, sa, ano iyan? Saro da ang bagay na pwedeng ang ikakaluwasan ka iyan. Maraot. Kaya nga ni tukso. Kaya nga ni baga may kanta. Ano ay kanta? O tukso, layo. Layuan mo ako. Ibaga, no? So, natatamahalat kita na magdulag ang tukso sa satuya. Pwede man garo kita na mismo ang magdulag sa tukso. Kasi sabi nga ni baga, from the definition, sarudaan na bagay na baka resulta ning bako magayon na kaluluwasan. So pag sinabing tukso palan, evil palan ang tukso. Sabi man kan sarong definition sa tukso, something da na magayunon da para sa pangiling mo. Tukso man da iyan. Gustong sabihon palan, kung ikasaro kang magayon sa pangiling, Angel, tukso ka palan. Kung magayon, saro da yan sa mga magayon na sa pangiling. Sisi ang sa enot na enot igwa ng tukso. Ano yan? Ano ang nagtukso kay Eva kasi Adan? Nagtukso kay Eva kasi Adan sumansanas. No? O kang inot pa pala may tukso na. Pero bako da po yan hali sa mahal na Diyos ang tukso. Hali daan kay Satanas. So ngunyan, may mga pamilya po, mga tugang, may mga pamilya, may mga amigo, amiga, may mga relasyon na nararaot, may mga relasyon na nawawara dahil sa tukso. Kasi garo, pighahamon po kita mga tugang kang tukso. Gustong sabihin, pag may tukso, garo may agyat sa satuya. No? May agyat sa satuya. And hindi man kita matutukso kung arayo sa interest yan. Diba? Paano mga interest? Usually, duman kita natutokso. Sige daw. Sa mga nag-aantabay sa kuungan yan, sige daw, ano ang tukso sa Indo? Ako ngaya kuya ay, ang tukso ngaya sa kuya, oning lechon kawali. Pwede. No? Kung kita high blood, no? Dati kitang mahilig magkaong kilitsyon kawali, probably, pag nakahiling kita, matutokso na tabi kita na magkaon kay ni. And pag nagkaon kita kani, good luck po sa satuyang blood pressure. Good luck sa satuyang health. No? So, pwedeng iba-ibang klase kitokso. No? Tukso kan sa pagkaon, tukso sa sa pagkamuot, tukso sa mga television, di ba? Mas lalo da po mga tugang papatindi kan mundo ang tukso sa mga panahon na ini dahil sa mga social media, sa media, no, sa television, yaon ang tukso. Imagine unta na sana na kung maghiling kita ni mga telenovela, mga pelikula, usually baga, pag mga love story, pag ang nagkaminuutan, halimbawa love story, sa sarong pelikula, pag nagkaminuutan, ang sarong lalaki asin babae, subida ngaya, so leading lady tapos so leading man. Pag muminuutan, usually, nag-end up iyan sa kiss, sa romansa, o kung medyo marahas, nauuli tabian sa dapat na daay kaulian, aram na po din do ito. No? So which is, maski dai po, maski dai dapat na nangyayari, nahihiling sa mga television, nahihiling ta through internet. So, nahihiling man po kan mga tao na, ay pwede man palan arog ka iyan.
So garo nagiging panalmingan lugod. So that's why nasasabi na ang tukso da po mga tugang mas lalo na tigpapatindi o tigpapakusog kan social media, 'di ba? Kan media, internet. So, dakulan po, may mga pamilya na nagkakawaragas, relasyon na nararaot dahil sa tukso. Supposedly, pag kinagat na po ang tukso, there is a, ano nga po kayo ni? Igwa po ki resulta na bako magayon. So, paano po kita makakaiwas sa tukso? Sabi ni Kuya A, ang tinapay, budak kape, bawal sako. Pag nagtimplaan agom ko, tatangroon ako magkaon. Minsan, itaraman ko, tentasyon ka. Ata bawal tatangroon mo ako. Saro, totoo po iyan. Saro po iyan sa, saro po iyan sa, sarong halimbawa ning tukso. Bako sana palan sa pagkamuot igwang tukso. Sarong bagay da atabi na pinag-uudyok kita nagibuhon na pwedeng igwang maraot na kaluluwasan. Aram ng bawal, kakaunon. Aram ng bawal, gigibuhon. So pag-arog kan kinagata na sa tukso. And then, day po kita kasiguraduhan na magayon ang kaluluwasan kaiyan sa satuya. Kung minsan may mga babaeng humihingi ng phone number ko, babae naman ini, naku. At gustong makipag-chat sa akin. Tumatanggi ako at lumalayo na lang, pero naiisip ko, ano kaya kung ibinigay ko ang number ko? Sa totoo lang, ang gaganda ng ilan sa kanila, nang hinayang pa. Madaling isiping bakit nga ba hindi? Yun, pag nag-isip nga dapo kita mga ka-okay, bakit nga ba hindi? What if? Araniho na kita sa tukso, mga tugang. Sabi digdi mga tugang sa sarong artikulo regarding po sa tukso, ang dapat nating malaman, pwede bang matukso ang lahat? Yes, daatabi mga tugang. Sabi digdi, maraming uri kasi ng tukso. Hindi na bata si Apostol Pablo nung isulat niya, tunay ngang nalulugod ako sa kautusan ng Diyos. Ngunit nakikita ko sa aking mga sangkap ang isa pang kautusan na nakikipagdigma laban sa kautusan ng aking pag-iisip at dinadala akong bihag sa kautusan ng kasalanan. Sugaruin inipuan, makukuha po ini sa Roma 7:22 hasta 23. So, garo, yaon digditabi so, tukso. Iyan po, maskisisay da po o maskisisay, gurang man o aki, pwedeng matukso. Tadakol da po na klase ang tukso. Mas pinatitindi pa da po ini kan, kan mga media ngonyan, again. So, da atabi? Siyempre, aram ta na pagka kuminagat po kita sa tukso, bako magayon ang ikakaluwas kang mga bagay-bagay. So, ang apot kan gabos, ano da po ang pwede tang gibuhon para makaiwas sa tukso? Oy, igwa pala nagigibo. Pwede pala maiwasan ang tukso. Bako na po, so tukso ang magrayo sa satuya. Sabi baga duman sa sarong kanta, o tukso, layuan mo ako. Dapat palan, layuan natin ang tukso. So kita na siguro, siguro mga tugang, kita na po ang magrayo sa tukso.
bako na sa tukso ang marayo sa satuya. Kasi ang tukso, yaon na yan eh. Tukso is everywhere. Paghiling ko ngunyan digdi sa salming, sa pagbalda ko sa salming, sumata ko, may nahihiling akong tukso. Sa baba, bago ako nagsakat, may nahiling na naman akong tukso. So, ang tukso po mga tugang, yaon sa palibot no? So, sabi digdi, kita na po daa ang magrayo sa tukso. Ano po daa ang pwede tang gibuhon kung papaano kita makakarayo sa tukso? Enot po mga tugang, kaipuhanan tada po maaraman kung ano ang satuya na kaluyahan. Weakness. Kung ano ang kaluyahan ta. Ay ka, Angel, ano ang kaluyahan mo? So, pag sinabing kaluyahan, saan kita medyo dain nakakadai? No? Yan ang satuya na kaluyahan. So, sa tuyang kaugmahan, sabi digdi, gurano man daa katibay ang kadena, napuputol man daa giraray sa maluyang parte kan kadena. Ang kadena baga, tigsusugpon man sana. No, arog man da po kita kaiyan. Sa katulad na paraan, ang determinasyon nating gumawa ng tama ay malamang na masira kung saan tayo mahina. So gusto taman na mabuhay ning haloy. No? Gusto tang mabuhay ning halaba. Pero, para inumon kita sa ilingta, mabubuhay daw kita ning haloy kung puro toxic ang pinaglalaog ta sa satuyang ginhawa. Para inumon kita, may bisyo kita, nagsisigarilyo. Pero gusto tang mabuhay ning haloy. So aramon ta po da kung ano ang satuya na kaluyahan. Anong mga kahinaan da tabi ang dapat niya tong bantayan? So enot na enot palan para makaiwas kita sa tukso. Aramon ta kung ano ang kaluyahan ta. Kuya Nalbat, ang kaluyahan ko, mahihiling mo maski sa mapagalon umiwas sa tukso kung ang kaluyahan mo yaon sa nasa sa imong palibot. Pero pwedeng madara ka anytime. Sige mga tugang. Dagdagan ta po yan sa satuyang pagbabalik kung ano da po ang pwede tang gibuhon para makaiwas po kita sa tukso. No? Kasi ang tukso po daiman kimagayon na maidudulot sa satuya. Mabalik kita. Pagkatapos tabi kan satuya na mga hanap buhay. Oras niya to, 2:31. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba. Based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak
na di susuko. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Ugalion ang tamang paghugas ng kamot gamit ang tubig asin sabon sa laog nin 20 segundos. Imantinir ang 1 metrong distansya sa ibang tao, lalo na ang mga nakaka-eksperyensya nin respiratory symptoms. Likayan man ang paglaog sa mga mall, sa udan, asin iba pang matatawong lugar. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Balik kita sa tuyang programang Usapang Pamilya mga tugang. Ang pag-urulay-ulayan tangani or ang pinag-uurulay-ulayan tangani-ngani ngunya na pagkahapon, paano na po kita makakaiwas sa tukso? Ha?
paano da po kita makakaiwas sa tukso? Sabi ta nga ni kasubago na ang tukso daing magayon na o dulot sa satuya mga tugang. So gustong sabihon, sabi kan mga millennials, tukso is bad. Tukso is bad. O unin na nga ni po ha. Saro da pong paagi para makaiwas kita sa tukso. Aramon da tabi kung ano ang satuya na mga kahinaan. May nailing na naman yan akong tukso. Ngunyan na pagkahapon sa hampangan ko mismo. Nagkakaway-kaway ang pag-arog kan mga tugang na ang tukso na ang nagkakaway sa imo. Ano daw dapat ang gibuhon? Since naaram ta na ang tukso tabi mga tugang dai po kimagayon na dulot sa satuya, paghandaan da po ang tukso. Kay po hanta ang paghandaan ang tukso. Paano taman daw ba mapapaghahandaan ang tukso? Sabi digdi mga tugang, mag-isip daan ning mga sitwasyon kung saan pwedeng makahampang ta o makahampang po kita sa tukso. Ano? Pwede ta tabi mga tugang pagpraktisan iyan sa satuya na isip kung paano ta lalabanan. Halimbawa, bawal kitang magkaon ning mga matataba. Pero birthday kan sa imong amigo, birthday kan sa imong amiga, syempre may handaan. Malamang present duman sulitsyon, present duman sulitsyon kawali, present duman suumba, supigi, kung ano-anong pwedeng kauno na bawal sa sato. So pwede ta daatabi yan pag imaginon pagpraktisan daatabi mga tugang na dai po kita kaayan magdotdot. Maduman kita para sa pakikipag-amigo, pakikipag-celebrar. May mga prutas man garo ngaya duman sa na ngaya kita. Sa prutas ngaya kita makaon. Prutas ngaya ang kaunon ta. So pwede pa rin iyan mga tugang, pinaghahandaan po palanda ang pwedeng makatukso sa satuya. Porque sabes que te quiero, May agom na kitang tawo. sabes que te adoro, me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Nagduman kita sa sarong lugar na mga magayon, pasyaran. Pwede kita naman makahiling kimagayon na babae, guwapong lalaki, no? So, pwedeng matuksoan sa tuya na pangiling. Pwedeng matuksoan sa tuya na isip. So, pwede tada ang paghandaan. Imagine ta na sa sadirita, na daig kita kaayan magdudot-dot. Diba? So, sabi digdi, mag-isip daaning mga sitwasyon kung saan malamang na makakahampang kita sa tukso. Praktison daatabian kung papaano ta malalabanan. So, halimbawa, madumang kita sa sarong pasyara na sa iling tadakulo ng mga gwapo asin mga magayon na babae. Iba nun ta so agum ta. Tanganin na ang matata duman sa nasa agum ta. Diba? May party-party. Bawal kita sa mga mahamis matataba. Duman kita sana sa mga gulay asin prutas. Yan panduwa yan. Enot da paghandaan ang tukso or aramon da ang kahinaan. Pandua paghandaan ang tukso. Pantulo, patatagin ang ating paninindigan. May paninindigan. Dito na sa nagarungo yan ang may paninindigan. No? Patatagon da atabi ang sa tuya na paninindugan. Sabi digdi mga tugang, nang tuksohing gumawa ng immoralidad. Sinabi daw ni Jose, paano ko magagawa ang malaking kasamaang ito at magkasala laban sa Diyos? Ang pananalitang paano ko
magagawa. Nagpapahiling da po yan mga tugang ning matatag na paninindugan. Si Jose tungkol sa kung ano ang tama asin kung ano ang sala. Ang hapot, ganyan rin ba tayo? Arog man da po kita kaiyan. Dapat, ano yan makusugan sa tuya na paninindugan mga tugang na dai kita mapadara sa tukso. Paano nga ni kan minsan, pigahahanap lugod sa tukso. Pagka o nabawal isipon mo udong ito nga ni dai ka matokso. Sabi ni 4777. Mind setting. Yun yung gustong paluwason kan sa tuyang texter. Isipon tada akong halimbawa, bawal sa tuya. Siyempre, iyo man ang baga. Bawal kita kan maamis, bawal kita kan maaskad, bawal kita kan kung ano ang bawal sa tuya, sabi kan doktor. Isipon tada apo mga tugang na udong da iyan. Which is true. Kasi pag kinaunta po iyan, bako magayon ang resulta ka iyan, bako magayon ang epekto kaan sa tuyang lawas. So, totoo, udong mananggad talaga iyan. No? So, iyan, nasa isip palan iyan, Kuya Nald. No? So, dapat, ang isip ta, straight, then ang patiko-tiko, then ang what if, straight po kita duman, na dainanggad kita kaiyan dot. Tapos, papatagasun ta po or papatatagon ta po ang sa tuya na paninindugan. Naisip ta na bawal iyan sa tuya, isipon ta na, isabuhay ta na bawal iyan sa sato. Tanganing dai po kimagayo o maraot na pwedeng mangyari sa tuya kung ano man ang klase ang toksong iyan. Dakulong po kaya ang klase ng tokso. Tokso sa kwarta, tokso sa pagkaon, tokso sa kapangyarihan, tukso sa pagkamuot, tukso sa kaimoralidad, o sa tukso sa tuksong immoral. So papatatagon ta po da yan mga tugang ang sa tuya na paninindugan na da inanggad kita kaiyan dot. Ha? Sunod da po mga tugang, maghanap da po kita ning mga maaasahan na mga amigo asin amiga. Sabi digdi, mababawasan da po ang mga tukso sa buhay ta kung pipiliun ta po ang satuya na mga makakaiba. No? So mga makakaiba ta na may mga paninindugan na kapareho ta. Siyempre, kung ang amigo mo babaero, paano ka makakarayo kayan sa tukso? Na every time naman bababae si pade, baka agdahon ka. So, kita mismo nakakarani sa tukso. Kung ang amiga mo para inom, yaon ang inumon sa palibot niya, pero kita bawal mag-inom, maiba kita kay amiga, yaon ang tukso. Diba? So, iba ng tada po mga tugang sa mga amigo, na mga mga amiga ta, na pareho ang satuya na mga panindugan. Kung bawal kita sa mahamis, mag-iba da kita sa bawal sa mahamis. No? Kung bawal da kita sa alak, mag-iba kita sa mga may bawal sa alak. Kung kita may agom, mag-iba kita sa may agom na parehong sexualidad. Ha? Maghanap da po ni mga maasahan na mga amigo asin amiga. So kapareho tada po ang paninindugan. Sabi nga ni baga sa Biblia mga tugang, siyang lumalakad na kasama ng marunong ay magiging marunong. Garo man sana iyan baga, so tell me who your friends are and I will tell you who you are.
Kung parainom si amigo mo, parainom ka man. Diba? O, bawal sa imo so alak. O di, kinagatan na sa tukso. Sunod tabi da ang mga tugang, iwasan tada po ang mga sitwasyon kung sa inda tabi mapagal, magsayuma sa tukso. Sa daw kita makakailing mapagal magsayuma sa tukso. Halimbawa, kita pamilyadong tao, may agom, may karelasyon. Pero sige pa po kitang laog dyan sa mga nagkikimat-kimat, bagatabi. Baga, sige pa kita kilaog-laog ngayon dyan. So, ano ang maalaog sa isip ta? Di ba? Tukso. Kita mismo ang nagrarani sa tukso. So, iwasan tada po yan mga tugan. Bawal kita sa alak, maduman kita sa bar. Di ba? So, iwasan tada po yan. Iwasan tabi na, sabi di iwasang mapag-isa kasama ang isang di kasekso or opposite sex, no? Iwasan tada tabi na maging o magsolo lang kamukan sarong tao na o halimbawa lalaki ka, dahil tabi kita mag-iba sa babae na kamusa ng duwa. Iwasan tada man tabi da gumamit ning internet sa oras o lugar kung saan da tabi baka da tabi matukso kita na hiling ning pornografiya. Bata minsan, ang gusto talaga kang iba, sulo-sulo sana sa kwarto, tapos may internet. No? So, iwasan tada po iyan, mga tugang, na magamit ng internet kung sa inda o sa lugar na pwedeng matukso da kita na gumamit ning o maghiling ning pornografiya. Sunod tabi mga tugang, iwasan da po ang mga tao na sa saindang pagtataram, asin mga iro-iro, maiinganyo kang gumibuning maraot. So, iiwasan ta po yan mga tugang na, so aram mo ito sa mga tao na medyo inviting na pigsasabi, inviting na makakagibo kaning maraot. Kung ano man na klase ng tukso, ba? Halimbawa, opposite sex sa babae, sa lalaki, sa iwal, di ba? And then, sabi digdi, mga G da po kita, mga tugang. Mga G po kita. Mga G kita na makaiwas po kita sa tukso. So, siyempre, dapat kung mga ngadji po kita na gusto tang makaiwas sa tukso, so sabayantaan ka ining mga nasabi digdi sa itaas. Ano? Sasabayanta yan na so sabayanta kang aramon taang sa tuya ng mga kaluyahan, paghahandaan taang tukso, papatatagan taan sa tuya ng mga paninindugan, maghanap databi kita ng mga marhay na mga amigo asin amiga, asin iwasan da po ang mga sitwasyon kung saan medyo mapagal magtanggi sa tukso. And then, magpangadji. Siyempre, tayo na ang lalayo sa tukso. Sabi ko nga ni mga tugang kasabago, hindi yung tukso ang lalayo sa atin. Kasi ang tukso, maranit talaga iyan, mga tugang. Ang tukso, baw. Sabi ni 1020, sabi nga ni Kanpadi, pakarayon man ngayanindo an sa indong pagbado, tamaski ngayaan padi, may paninindogan man. Sabihan kan sa tuyan texter iyo. Iiwasan ta po yan. Saro po yan sa paagi ning pag-iwas sa tukso, mga tugang. So, kung in kaso natutokso tabi kita ngunyan sa mga panahon na ini, ay mag-isip-isip po kita, mga tugang. Kasi sabi nga ni, ang tukso, sabi kan sarong
sikat na preacher, ang tukso ano daa po iyan? Iyan so, Y un día de tantos merecido y de da ipakamidbid sa Dios. No? Dai aram ang will of God. Dai aram kung ano ang gusto kan Dios. Dai aram kung dai midbid ang Dios. No, ta kung midbid tada po iyan, sabi gani innocence, kung midbid tada tabi ang Dios, harayo po kita sa mga tuksong iyan. So, ano man ang tukso na magrani sa tuya, kayang-kaya tada tabi iyan lampasan. Even kay itong panahon, dawa si Jesucristo mga tugang tinukso man ni Satanas. Diba? So again, ano man na klase ang tukso na sa tuya na papag-agihan, bako lang po yan with regard sa sexuality, no? Pwedeng tukso po dayan kan kwarta, pwedeng tukso kan kapangyarihan, tukso kan pagkaon, na sa hilingta dai po tao ning marayrahay na resulta sa satuya, iwasan na natin yan. Yeah? Okay? So sige mga tugay, sana makaiwas man kita sa tukso. porque sabes que te No? Makaiwas po kita sa tukso. Tangani na marayrahay ang satuyang buhay. So mga pamilyado, birilog man girari ang pamilya. No? Mariinin si Kuya Nalda talagang dainin nagkikiling sa tukso. Hindi ako sana si Direk. Okay, sige mga tugang. Salamat sa mga nagantabay ngayon na pagkahapon. Iwasan ta po ang tukso, ha? Tangani na happy lang. Sa Lunes naman po kita mag-iribanan para sa programang Usapang Pamilya sa Lado Technical. Kuya Ronald Baldo ang satuya na nakaibanan. Mark Sean Madrid sa satuyang Facebook Live. Ini po si Kuya A. Nagpapaabot sa Indogabos na ang Pamilyang Borogkos harayo sa pagtios. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 09